Егер әйеліңнің қалың малына 1 миллион теңге берген болсаң. Жұмысқа шаршап бір тұрмын. Өзім күн алшымай қатын. Жерге пісірмей қатып алдым ғой, мама. Ошиш. Жаңасын киіп алыңыз. Сарко, машинаң ілтін беріп жіберші, соның үстінде тұр. Мен елеп атырмын, өзің алшы. Түсінбедің. Бір миллион ше сонда қалың малдың. Ой, мә, мә. Бәсе шүш, сөйтпейсің ол бағанның бір. Үтік қайқы кетті. Бірінен үтікті таппай қаласын, үзір болшы күтік келінесең. Жан, үтік қайда? Білмеймін үтікті қайда екенін, өзің тауып ал. Қалың малыма 500 мың бергенде тауып беретін едім. Қалың малыма 100 мың бер бар. Үтік сұрамды ғой.